khana 8 April 2026 sini habubagra white sabano sini Kampar High area of Hayako. This is the first time sini habubagra phai tongo sini ashram barni lukurokno buni kok kesana bagai te sini thansani marino te bokwar khayani bagai ang tini nong ni bisingtui kesana musungo sini 9 hal ashram barni joto constituency ni sini rangsang ni lukurokno khana sini habubagra mono puila sini champar je sini mo hatiwo ba sini nongnong ni nokhlawo thai tongo abon bagai ang koinai sini habubagra phongni 10 ta tamani jorawono bo phai sok painai ang sini 9 halal ashram bari ni rangsang ni lukurokno koinai norok dakti no phonga siri no janjani bisini gari kawoi phongni 9 ta ni bisingo no sini mar bisingo phai sok painai bagai abon bagai na koinai bisingo norok Ubagra puila sini laithana 2023 2021 bo sini sampar hati ubagra phailia puila phai tongo o sujugno jong mista khlaidi angkone norok jongno khoroksa kore akare sini ubagra no lamsuna bagai phai sokpaidi okongno kesana musungo hambai nadi sini 9 hala ashram baribo 34000 sini voter tongo voters ajangan bisingo khakhayo 34000 to sung tubi mangla kintu 20000 le sungjes kepan tubunai abo by hook by crook anyhow sungjes kepan tunai abono ni yaglo chini maharaj phaimani karon kai maharaj balaike khakjangjak te amcheni borok balaike khakor baike kobokjak anu bisingtui chini maharaj bokogrika te chini phaing prosmit boni sakbaite mo kobokha chungjoto palke komo bising maharaj chini amchayo chini khoyo champar ni je thunokhlawa khanawa belaki khakjangai belaki tongtoke phainai pungni 10 ta jaro amwe chungo belaki tongtokjak bubagram lamsamman bagai tei amchani chini chakra ma phatako go chini sikla chini je young generation jottono khanani salo maharaj no khakwar beke khakamai yasna bagai jottono kha kupur beke khadumajak amge jottono no tipra haste kinangai jara nai tongnai jotto tipra sarno chini nanhal hale ashram bareni je scenario no khanani sala fil khaimanai abano chung kitarmung te bubagra no kha hambai kolomung yapari chung yachak chu khana sala hambai